Nyadi pukul enam pagi tadi kami duai menyadi ku ketuai deka mering madik ku tapi nya meh iya tumu dani main ML udah dani tuai abang ku tadi pukul lima tapi pakai daya lah nganti pukul tiga lagi laban iya hari malam sampai ke pagi bejaga so engka bisi peluang pukul tiga tu lagi lah okay stay tune guys. Selamat datai ngagai channel kami nyadi saritu aku deka ngaga siti prank ngagai madik ku ke nombor tiga. So prank nya Ku ka nyembuai enggau tu. Ok, ti kita ka meda sapa enggau aku ka mereng ah. Stay tune guys. Ok tu hair dryer kena nyepray ah. So kitai ngagai meri ku ketuai. Oi oi, meri masing tu. Huh? Meri masing. Aku apa tu? Ah, baru baju ri. Okay, so diatu kitai ka ngagai bilik ya. Okay, ku ai nunga langit. So, kita meda ya. So kita kena balik. You serious? No, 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 no. It was at this moment that he knew. He fucked up. Angkat aku dani pagi ngecil mesej nadai bubu. Meri salam selamat pagi Angkat aku lalu mandi Nyermin diri nyau baka jani Ambi ku gitar belagu kediri Ngerindang ati ti sunyi Nadai pengawa Nya dia kitai meda um iya hari malam kemari ti endu. Baru dia tau tani. Dia tau jam dah pukul tiga. Baru dah jam. Tau jam dah jam. Ini bukan jam. Okey, keti baka asai ya. Minum. Bisa mimpi lebuh langit gini. Mimpi kena sepuluh topan. Okay guys, ngagai kita ke meda anang lupa like, subscribe enggau share video tu ngagai kaban-kaban kita lain. Okay. Enda baka nya duai berubah jauh aku enda. Aku marah sangat tau. Siapa yang buat aku ni? Aku marah. Nadai pengawa Nadai pengawa Ok guys, nyadi itu tadi uh, prank seduai ya gai aku. nyadi terima kasih ngagai kita kena meda minta kita subscribe, like, komen enggau share ngagai kaban kita ke bukai ngambi sida ya Perindang. Perindang, okay? Ah, perindang. Komen ba baruh nama prank ulih gaga kami udah tu. So next prank. Ya, stay tune. Nadai pengawa.